Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas hinsurat ni San Lucas. Kinuna ti sumagmamano a Pariseyo ken mamaestro iti linteg ken Jesus. Masansan nga agayonar ken agkararag dagiti adalan ni Juan. Kastamet dagiti adalan dagiti Pariseyo. Ngem mangan ken uminom dagiti adalam. Simmong bat ni Jesus, mabalin aya adimangan dagiti makibuda no adda tinubyo iti arpadda. Saan a mabalin? Ngem dumteng to ti tiyempo a maipanaw tinubyo kadakwada, isunton ti panagayonarda. Sinarita pa'y kadakwada ni Jesus daytoy apangarig. Awan pumigis iti baro akawes, tapno itakop na iti daan na pagananay. No kasta ti aramiden na saan nala dinadael ti baro akawes, ngem di pa'y maibagay, tinaitakop, iti nakaitakupan na. Awan mat mangikabil iti baro nga arak, iti daan asupot alalat. No kasta ti aramiden na, bitaken to ti baro nga arak ti supot, maibileng ti arak ket madadael ti supot. Saan masapol nga ikarga ti baro nga arak iti baro asupot alalat ket ti makaraman iti baak nga arak di na paganano ti uminom iti baro takunana na imimas ti baak. Ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Nasaya at dakay pay, hadda nang ikabil eja group chat nga, di kami makamisa, taag tudtudok. Siyempre, lakay kin bakit damat, awam mati, yaka mo, nadalugan da for wheels ka, hangkad da ka no makaumay taag tudtudok. Kanasaya at datay pay laeng. Nagmaya man dato'y umuna nga maibasa surat ni San Pablo kadagiti taga Kolosas. Anya ti kunana ni Kristo ti pudno aladawan ti saan a makita a Dios. Kanyada isuda nga nangururay di panawon ni Apo Jesus nangururay ti Mesias mano nga henerasyon mano nga dekada mano nga taw-tawen nga inururay dati umay nga mangisalakan ngem ti adda iti panunot da nga umay nga mangisalakan a Mesias na gubaten na ilupit-lupit na dagiti kalaban ta na adipen da nga rod ti mano nga taw-tawen. Ket pampanunuten da nga umay umay nga mangisalakan nabileg adu ti soldado na nabileg wara-waraen na dagiti kalaban. Ngem imay sabali mo tabaliktad mo dato iyo umay na anya ti imay na babaen ken kuana ay Apo nagkapya ti langit ken daga babaen ti pannakailansana iti cross naabak iti imatang dagitoy ngem nangabak ti pamati nangabak ti plano ti Dios nga anya dayjay maikonektar tay manen ken ni Apo Dios nagsubli tayo ken ni Apo Dios tay napukaw nga ruden ti Dios babaen laengen dayjay di relasyon da kadaanan ken ni Eva napugsat babaen ti basol simmukir ti tao kitatakayat na nga isubli iso imay ni Apo Jesus kababaen ti pannakaitangkayag na iti cross iso dayta babaen ti pannakaitanok na iti cross nagkapya ti langit ken daga adda manen connection tayo iti Dios idi ti connection tayo ken ni Apo Dios ka propeta laeng tagtagainep laeng paltiing laeng ti panagsao ti Dios tatan konkreto imay ni Apo Jesus konkreto nga pinagkapya na ti langit ken daga adda direct access tayon kunana ko madayjay
At the direct access tayon, kini Apo Eso, kay iti Diyos. Taisuna tiladawan ti saan a makita a Diyos. Ngam idimot panawon na, idi adalagi jay tattao ti aglawlaw na handa patsin ata apa yan, naggapumot ti nanumo a pamilya, naggapumot iti ko, no kumano di ayan mi ka, taga-ubog laeng, siya kumanya. Naggapumot di sino ti mamating, aro ka karpintero, ha mga di adal, ha mga retired teacher ti apong na, awam mo ti adal da. Ngam pinagkapya na ti langit kendaga, kanaala tayon day nga direct access, direkta nga panaki tungo kini Apo Diyos. Isugarod nga iti pinunas ng tibunyagan ka, agbibiyag tayo iti saklul. Nya di pangawag na to yan, sinapupuna, agbibiyag tayo iti saklot ti Diyos. Idi imayon ni Apo Isusan, binunyagan nabunyagan tayo, naigamar tayo kingkuanan, tisimbaanan, agbibiyag tayo kingkuana, agbibiyag mo't kada tayon. Dahil ti nakapinpintas nga napasama kan. Katata, anya ti isungado nga tayo, adat ta manan, agdaydayaw tayo manan, awang atin tayo manan, tinasanton nga komunyon, agadurar tayo manan. Direct access, dadta ni Apo Diyos. Haanen nga ti God nga kung kunata yung kay imaginary God nga dayjay langit nga nakaad adayo iya tangtangatang haan nga makadanon dagiti karkararag tayo adayo launay nga pamati dayjayan dadtuyan agbibiyag tayo iti saklang na makipagbibiyag met kada tayo dadtoy babaan tayo Eukaristya kidtoy mat ebanghelyo. Dagito'y tattao nga nagsaludsod kin ni Apo Isus, dadtalang ni Apo Isus nga dinnadan, anya pala ti salsaludsodin na, apay nga dagiti adalan ni Juan ka, handa mga agkutim, handa mga agpasting damot, apay nga dagita adalam ket, inya naganan, di damot unuran ti aldaw ti pan, dayjay pala ti pampanunutan damanan. Inikan mo ni Apo Isus, idati pangarig, anya day nga mabalin nga kabil ti lalat, unot takupan ti baro abado jay daan. Hamo mabaling ikabil ti baro nga lalat, iti nga arak iti daan nga lalat. Arak manan. Dagiti ako light arak manan. Adamo dagiti daduma ka hanggang nga uminom ti arak apay idi payla nga pamati. Apay nga hangkay nga agragsak, apay nga hangkay nga agyaman, apay nga hangkay nga agkaykaysa. Apay nga hangkay nga agragsak. Kadadtakan sinapupunan, dadtakan saklot ti Diyos, dadtakan nga pagbibiyag kenkwana. Dahil ti puntos ni Apo Isus, agpasting ka ni, agayunar ka di dagiti bisita no adda tinubyo, kunana, haan. Agragsak da into no awanen, santo agliday. Kanya ti bagbagana kada tayo, nanamen tayo, gaputa adda tayon, nga kadkadwa ti Diyos, na ikapya tayon iti Diyos, nanamen tayon, ti kaadda ti Diyos, iti sibay tayo, ta sayang. Into no awanen, isunton ti panagliday tayo, di ti ibagbaga ni Apo Isus. Ngam no ti kung kuna tayo, uray ti lubong ti pamati, nga ti very negative ti pamati, narigat dayjay. Kala ko maidi pa laeng ununa na nga, agbabawi kayo, kadagiti basbasol yo, saplitan yo, tibagbagi yo, divine, may adda, divine mercy, adda kaasi na, kasla mo dito nakadakdakis launay ti taon, kasla nakarugrugit launay ti taon, pinasanto na tayo nga rod ni Apo Isusen. No nagkamali tayo, gundaway tayo met nga agbabawi, no nailaw antay nga nagbasol, dadtati konpesar, dadtati pa nagbabawi, nasanton amisa, nga mang dalos kanya tayon. Kano ti pa nagkitkita tayo pa ti lubong ka, nakarugrugit ti tao, nakadakdakis ti tao. Wan ado pagkurangan tayo, ngem dakdakkel ti grasya ti Diyos. Isugarod nga umay tayo nanamen. Umay kayo agkararag, ita adoration chapel, agadurar tayo. Umay ka makimisa, nanamom ti grasya ni Apo Diyos, kas ano ka managbasulak met, day tangarod ti kayat na. Tano umay ka ikan na ka ti lugar, ikan na ka ti gundaway nga agbabawi. Nga maanan ang kaslaidi nga, nakadakdakis ti tao, nakarigrigat ti lubong, tila namnama tayo nga mismon ka, grasya lang ni Apo Diyos, simrek nga ro ti grasya nan.
Imay nga roden, na igamertay nga roden, isugor nga kunana nga, datayo ti bagina, iso na ti ulo. Imbes nga dito, ibagbaga tayo ti lubong tayo nga, nakadakdakes launay, nagado ti espiritu nga dakes, nagado nga maluglug, tapanunot mo na luganan, nakadakdakes ti lubong, balikta, imbes ko mga kasya ti pa nagpampanunot tayo, balikta dun tayo kay, di anya di jay, nagmayat ti kinaman ang nga asin ni Apo Diyos, babaen ti bunyag na igamer tayo, itinasantuan amisa, nanamen tayo, aglanglangay tayo ti grasya, ti bendisyon na nga kankanayon, uray pa'y no adda, ri naen tayo, uray pa'y adda problema tayo, uray pa'y ado pakarikutan tayo, ngam ado ti grasya ti Diyos nga paglanglangoyan tayo, imbes ko mga daya tikitaan tayo, no daddo matikit kitaan tayo magka negative. No daddo mati panagkitkita tayo, nagdakes ti lubong haan. Iso ko na ni Apo Isos kadagituyan ka, imbes ko mga agragsa kayo ta adda tinubyo, adda tayo iti sibay na. Nanaman tayo di dayat ibagbaga ni Apo Isos, adda isuna kanya tayo. Ngam no ti panunot tayo ngamin, daytoy nini, apaya nga dayat ti pangarig ni Apo Isos nga, daan nga lupot, ken dayay, dayat panagtakop ti daay, baro iti daan, ken di arak, kayat na nga sa uwan, napabaro tayon ken ni Kristo. Gapo ti panagkapya ti langit ken daga, napabaro tayon ken Kristo. Isugurod nga nasagradwanen, taapaya nabunyaganen. Nasagradwanen, taapaya umauawat ti bagini Kristo. Nasagradwanen, taapaya kinonpermaran na tayo. Nasagradwanen, aglanglangoy tayo, tila kurang tayon ka, numailawan tayo nga agbasol. Ingka kini Apo Padi, agkonpisar, mabalin mo da jay perfect contrition ko na tayo, agbabawi iti basol, ngam dakdakkel nga amang di grasya, ngam di jay basol, unless no intentional mga hamukayat nga pagbabawyan, malaksid mo at no di basol mo ka, amom nga si babasol ka, hamukayat ti agbabawi, gapo ti kinatangsit mo, tatangsit nga rod ti mangingato kanya, mangiduron kanya tayo, ay maabak tayo aday jay. Kitata kadagito nga aramidan tayo, kadagito nga paspasamaken tayo, kadagito nga ramrambakan tayo. Apay nga hantay nga aglangoy iti grasya na. Apay nga hantay nga nanamon. Imbes nga jay kinakapsot ti dadduma, imbes nga jay pagkurangan ti dadduma, nadaman pagkurangan tayo si bababawi di puso. Apay nga hantay nga aglanglangoy iti grasya ti Dios. At dadagitay agmes-message mo no dadduma akakabsat tayo. Nukit kita dayjay ri na undano daduma ka kasla nakarigrigat ti biag, nagado a problema, nagado nga pakarigatan, kanya ti ibagbagak kadakwada, uray no adda ka iti disyerto iti biag, agur uray latta ti grasya, bendisyon, agbuyat a grasya ti Dios. Dayjay ko matinannanamon tayo, dayjay ko matiri na tayo. Iso nga dayjay daan nga katatao nga kasla nakadakdakes haan baliktaden tayo. Naggasat tayo babaen ken ni Kristo. Nakagasgasat tayo ta inraman na tayo ken ni Kristo. Nakagasgasat tayo ta maawat tayo mismo ni Kristo. Nakagasgasat tayo ta isuna pay tinangdanon kada tayo anya pay lang ti biruken tayo haang nga tanga agpias-pias ta kuma di puso tayo. Haang agragragsak kuma di puso tayo. Isurot tayo akin Kristo di puso na kumkin panunot. Laglagi pun tayo akan kanayon, babaen ken kuana na ikapya tayo iti Diyos. Aglanglangoy tayo iti grasya ti Diyos. Benbendisyonan na tayo, uray pa'y no nakapsot tayo, tartarabayan na tayo. No addaman pagkapsutan tayo, si uuray latta. Nga awaten na tayo, uray pa'y no kuna tayo nga nakapoy tayo. Dayta ti kinamanagay at ken dayta ti grasya ti Diyos.
agyaman ken pada kaparswa si kametla nagtaudan na isagot ko pagyaman ken ka. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin na amin. Ket maipaay pakaiday-dayawan ken pakaigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na ipaay mo kad apo ta daytoy a sakripisyo gunoden na adi agresat ta pamendisyon mo tapno ibunga na ti pannakaisalakan mi gapo ken Kristo nga apo mi ti apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspusoyo agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga ayatem nga anak mo. Isu ti berbom ket gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda ket isupay ti imbaon mo aman lubot ken mangisalakan nagbalin a tao babaan ti Espiritu Santo ket impas ngay ni Birhen Maria inyon nat na dagiti ima na idi nga agtutuok tapno parmekan na ni patay ket parangarang na ti panagungar iti kasta tinungpal na tinakem mo ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaayken ka anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken kadagiti amin na sa santos amang ibunan nagkadagiti pakaiday-dayawam ket iti maymay sa atimet ko nami. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin langit ken dagat napno dayti pakaiday dayawa hosana iti kangatwa madaydaya tiyo may tinagan ti Apo hosana iti pudnoon ay Apo mabiig ka akina santo kat sikati gugwayan ti amin akina santo dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket paaymo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Hesu Kristo isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akalpasan day di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken agnanayon atulag iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kanin ka panagungar, inna kam insalakan, si ka ananubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kaalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito isaklang mo, katagserbi kam ken ka, dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysa nakamkumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, kat parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Leo Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apim mo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kenainggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda anakapudno anagserbikan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo iroknoy miken kama nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket walwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa dilangit item kadaka tial daw ito ti kanen mi itipa tinayong alda makawan mi kadagiti nakabasol kada kami dinakame baybayan mo manugot ti suli salakan nakam ketiti
Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi. Kan iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukanyak ti ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya. Adtoy ni Apo Hesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak ngem ti may salaeng asaom mapaimbag tontoy kararuwak.
kibinen, alain ka tabayen, alain ka saranayen, tapnon kained apotod malayen, nagika imam, ipatay mo, awen sipyen ibiyag mo. Kumararag tayo. Apo nakiranod kami iti padayaan na ilangitan, ipaay mo kadi tada iti panagkumulgarmi para irayon dagiti puso mi, nga agserbi asi aayat ken ka ken iti padami a tao, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Magparintumeng tayo. Usalutan